full rotong apa nanya full rotong. Satu lagi, 1, 2, 3. Oke. Panas. Gak bikin konten sama itu. Gak bikin konten. Konten? Iyalah. Konten apa? Ya apa aja. Enggak bikin konten sama Chris. Ini mau ini sorry. Ini aja. Coba lihat. Enggak sih bintang. Masih banyak sekali. Tuh lah. Pargoy lagi. Lutut tata. Cepetan. Ayo, Pak.
TikTok. Simon video. 这样啊，你这样。没有，这个光不太好，我请那个光，那个光线。可以，我也给你拍一波。咦，但是不让包，不行。